Hai hai hai, halo teman-teman. Wah, lihat di hadapan kakak sudah banyak mainan berlumpur. Wow, lumpurnya berwarna hijau teman-teman. Wah wah wah, kita masukkan ke dalam keranjang ya teman-teman. Wadidaw, banyak sekali mainan berlumpurnya teman-teman. Wah, lumpurnya sangat tebal ya teman-teman. Wadidaw. Wow, nanti kita cuci bersama-sama ya teman-teman. Wah, mainan apa ya ini? Wah, ada yang besar ya teman-teman. Kita masukkan semuanya. Wah, wah, wah. Semuanya sudah masuk ke dalam keranjang teman-teman. Ayo kita cari airnya. Let's go. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada airnya. Wah, sangat jernih ya teman-teman. Kita ambil satu persatu. Wadidaw, ini seekor cheetah teman-teman. Wah, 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 kita kumpulkan. Kita ambil yang lainnya ya teman-teman. Wah, mainan apa ya ini? Nah, ternyata seekor kepiting, teman-teman. Wow, capitnya sangat besar ya, teman-teman. Kita cuci yang ini ya, teman-teman. Wah, mainan apa ini? Wadidaw, sebuah topeng Spider-Man. Wah, wah, wah. Kita simpan ya, teman-teman. Kita ambil lagi. Nah, lihat teman-teman, ini seekor badak bercula satu. Wow, kita simpan ya teman-teman. Kita cuci yang lainnya. Wah, ini seekor hiu martil teman-teman. Wadidaw, kita ambil lagi ya teman-teman. Nah, lihat teman-teman, kali ini kita mendapatkan seekor zebra. Wah, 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 kita ambil lagi. Wadidaw, seekor anjing berwarna putih teman-teman. Wow, kita cuci yang lainnya. Wah, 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 seekor simpanse teman-teman. Wadidaw, ototnya sangat besar ya teman-teman. Kita cuci lagi. Wah, ini sebuah topeng Iron Man. Wah, wah, wah. Kita kumpulkan ya teman-teman. Kita cuci lagi. Wadidaw, seekor harimau teman-teman. Wah, matanya sangat tajam ya teman-teman. Kita ambil yang lainnya ya teman-teman. Nah, ternyata seekor ikan pari teman-teman. Wow, kita cuci lagi ya teman-teman. Wah, mainan apa ini? Wadidaw, ternyata sebuah TV head. Wadidaw. Wah, masih banyak teman-teman. Wah, ini seekor Stegosaurus teman-teman. Wadidaw, berwarna hijau. Wow. Wah, lihat, ini seekor penyu hijau teman-teman. Wadidaw. Wah, masih ada ternyata teman-teman. Nah, ini seekor hiu putih teman-teman. Wadidaw. Wah, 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 masih ada teman-teman.
Nah, ini seekor lobster, teman-teman. Wah, capitnya sangat besar ya. Wow. Nah, ini seekor paus orca, teman-teman. Wadidaw. Kita kumpulkan, kita ambil yang lainnya. Nah, kali ini kita mendapatkan seekor walrus. Wah, wah, wah. Wah, tersisa 3, teman-teman. Nah, ini Stegosaurus lagi, teman-teman. Kali ini ukurannya lebih kecil ya. Wow. Wadidaw, seekor bintang laut, teman-teman. Wah, wah, wah. Tersisa 1. Nah, ini ikan pari lagi, teman-teman. Wow, berwarna kuning. Wah, lihat teman-teman, semua mainannya sudah tercuci dengan bersih. Kita lanjut esok hari ya teman-teman. See you next time. Dadah.